Sambuddhassa. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhommiyabhañjo pāṇadhommiyaṃ atītārammaṇadhommiyaṃ anāgatārammaṇadhommiyabhañjo pāṇārammaṇadhommiyaṃ ajjhattadhommiyabhañjo dhommiyaṃ aṅgale pakaraṇaṃ niyamasammataṃ. Ñātappakaraṇaṃ niyamesa khandhapaññatti āyatanapaññatti dhātupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññatti. Iti ca vidhena vibudhaṃ tappakaraṇaṃ niyamasammataṃ. Tattha khandho vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho pañcakhandhā rūpakhandho vedanākhandho saññākhandho viññāṇakhandho pañcakhandhā rūpakhandho vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho. Saṅkhārā saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ phasso phassapaccayā vedanā vedanāpaccayā taṇhā taṇhāpaccayā upādānaṃ upādānapaccayā bhavo jāti jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa hoti avijjā yatveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho.